Ha panuyo nga mas mapakusog an liderato ngan pormal nga pagdumara han mga organisasyon han parag-uma, naglunsad hin usa ka adlaw nga capability development training an Department of Agrarian Reform Municipal Offices han Arteche ngan San Policarpo para ha tulo nga Agrarian Reform Beneficiary Organizations kon ARBOs hini nga tulo nga bungto. An nasabi nga training in may-ada titulo nga Leadership, Values Clarification and Policy Formulation. Ini in gintambungan han mga opisyales ngan miyembro han Biri Farmers and Fishermen's Association, Malico Agrarian Reform Farmers Association, ngan Tabo Higaron Farmers Association, kaupod adton mga personahe han Department of Agrarian Reform. Dako nga katuyoan han aktibidad amo an pag-armas han mga ARBO leaders hin husto nga hibaro ha pagdumara, pag-review han ira mga internal nga polisiya, ngan pagpakusog han prinsipyo han accountability ngan sustainability ha ira tagsa-tagsa nga organisasyon. Ha iya pormal nga pag-abri han programa, iginpahamtang ni Municipal Agrarian Reform Program Officer Nida Palacio an tulo nga nangunguna nga buruhaton han DAR, an land tenure improvement, agrarian justice delivery ngan support services. An maupay nga liderato amo an paggiya han iba nga may kamatuoran, respeto, ngan klaro nga katuyoan, siring ni Palacio ha iya mensahe ngadto han mga partisipante. Ginpangunahan han mga eksperto tikang ha DAR an mga sesyon bahin ha leadership and values clarification. Ini in iginpahamtang ni Agrarian Reform Program Technician Grace Hope Lazara, kon diin ginkumbinser adton mga partisipante nga isubay an ira personal nga prinsipyo ha mga panuyo han ira organisasyon. An Policy Revisit Formulation Workshop in ginpasilitaran naman ni Agrarian Reform Program Technician Jeremy Ross Carpeso, agod giyahan adton mga miyembro ha pag-review ngan pag-update han ira mga polisiya para ha mas epektibo nga operasyon. Nagtapos an aktibidad pinaagi hin usa nga group sharing, diin nagbinalyoay hin mga eksperyensya ngan best practices an mga parag-uma nga mas nagpakusog han ira pagkaurusa. An nasabi nga training in nagin posible pinaagi han suporta han lokal nga gobyerno han Arteche. Samtang ini nga aktibidad in nagpapakita han padayon nga commitment han Department of Agrarian Reform nga iduso an inklusibo ngan sustenable nga pag-uswag han sektor han agrikultura ha bug-os nga Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.